Hih taksi lamah tung theihna nong lunggulhna uh le, nong lunggulhna uh, nong vaimawhna uh, nong itna uh le i Topa mahmah i geelna tawh ahih manin i lungdam hi. Nungak Mary in ah amau kei pen Comfort Inn a kici hotel ah kungsak uh. Sani ni sawm la ten tan pe ding. Kei bel nai 10 a nuai tung khin ta. Hia Dallas koi khua hiam maw ta sia ban kin hom hia nai yang hom saw tina. Kiho. Hong dawn ding pen pen tan pe ciang a phone set te phone ngah lo. Siamanu kiangah zia ka ma ka set ngah ken ci siamanu set ngah lo. Hong sese tua ngah lo ko nai lam bang kiho kau ciang a nuai ah. Siamanu tua le tun bang le bang le mani jan tawh ama i khan man bang le hiam ba pai na ko hong ba en nung ci a bang ci maw ci sia do kham bang i khang le. I le na te bel tawh ba za kai le a tua ci ngen ni ang tua tui. Hotel long um nuam te mai. Tua bang dan i cih pen zong i ut khempeuh a zong kingah ding hi lo, i ut lo khempeuh a zong kipelh ding hi lo hi na. Hih mawtaw i puipate dawi hang kal a cih mah bang a, mawtawte pen tai, pi mah tai, miksi lom lakah a pai bang a kipai pen cidam tak ai tak kung cih pen khat nai Pasian hehpihna hi na. Nihna mawtaw hawlsak hi a, hangpute zong, mangmangte zong amau hi Pasian thu a piak siamna tawh ahih manin ah Pasian thu a zong lungdam in amau tawh zong lungdamna gen masa hang. Tuni a ni a Topa hong piak a kammal Luka lian 19 a neu 31. Luka lian 19 a neu 31. Topa Jesu in a nungzuite nih kiangah mi khat pen tua lakha na no khau na phel laitak un bang ding a phel na uh hiam hong cih leh Topa in a deih hi ci un ci-in ah vaikhak hi ci. Tuni thulphu ding pen Topa in deih hi. Topa in deih hi ci a kammal bulphuh in ah Pasian kammal kikum hawm ding hiam? Lungdam ni, thungen na nei ni. Itna le hehpihna tawh kidim Topa, na kammal tuni na tate ka lungngaih khop laitak un Kha Siangtho in kote nuntakna ding kul na sak bang hong pulak khia in khat ciang nuntakna, kilamthakna le nuntakna, mavanna, daupaina suaksak ta in. Kha Siangtho mawk in Jesu min tawh thu ngen hehpihna hong tang kiam in Pa Pasian aw. Amen. Khat veivei ei mite in ah a tamzawte America i tunte a man ta. Khat nasep hoih khawng ngah leng ei pen a hampha mahmah, bangmah kul nawn lo. Mawtaw khawng a hoih khat kuang leng bangmah kul nawn lo. Bangsa in a Lai Siangtho zong sim nawn mel lo in, thu zong ngen nawn mel lo in, pawlkhat bang biakinn zong mu nawn kei ci. Amau i dan a pen biakinn pai dangdang hong kulna, thu ngen Lai Siangtho sim hong kulna pen America tun na lian na tuat khau hi. America tun tai te Lai Siangtho sim hong kul kei, thu ngen nawn kul kei, zong kikhop zong kul nawn kei. Kikhop nangawn zong pen i lak lo phamawh nawn kei. Tua kal sim a tua kikhawm zo ding cihte pawl a min kingaihsun kha hi. A taktak a i Lai Siangtho simsimte le i thu ngetngette le i biakpiaknate cih pen i utna khat i tun nading cih sang, i nuntak tawntung Pasian nuntakna om lai ni dong, i kalsuanna Topa angvanna ompihna, ama i anghuaina, ama i mapihna i ngah nading a kul mahmah thu ahih manin, hih i kalsuanna ah bank ah sum 20,000, 50,000 i neih manin, tua in i mawtaw tawh i taina khawng ah hong kem kawikawi leng kha kawikawi ding zong hi tuan lo hi. Mawtaw lai, mawtaw lei nading le inn lei nading, i len i don lei nading, i nau le i tate sangkah nading le tau hong laksak thei mah in cin, i pil nading le i painopna i tun nading le i cilam nading ci bek mah tau hong la thei lo hi. Jakob in a zi a pu Laban i tanute nih le a nasem numeite nih tawh ta 11 hong nei hi. Nasem numei pasal tampi tak nei a, sum le pai zong tampi tak nei hi. Kei le tuu tampi tak nei, hauhpi in a pu Laban sang hau zo a, a pa Isaac a pu Abraham pan a kiluahsuk e tawh ngah ding ve na hai a khek khang lo hau zo lai hi. Hauhpi in hau hi, bang hi, sing a gialsak a mu peuh tuute a suak peuh gial. A ngaihsut bang a sep bang a na piang ziahziah mawk hi. Hauhpi in a hau a, a pa inn lam a ciah pen lampi ah Jabbok lui gei a vantungmi hong kila in, vantungmi khah loh lohna pen thupha khat teitei hong piak in khah kei ding. in ci. A taktak amah bang kisam nawn hiam in ci hi a. Ahi zongin aman tua thupha a ngah kei leh a pa inn a zuatna pen patau lua ta hi. Bang hiam cih leh a u in galkap 400 tawh amah that ding a, hong pai lam pek kitung tua ding ahih manin, a zite nih khen, a neihsa khen, a tate khen, a tuu a keel khen, a nasem pen khen, khat lam a sih leh khat lam ah, khat lam a sih leh khat lam ah cih dan tawh inn a ciahna zong amah ding a lungnopna om nawn lo ahih manin, vantungmi tawh kilai in a vantungmi kiangah thupha khat teitei hong piak kei, khah kei ning ci. Vantungmi in ahi lo hi, khuavak nekna manlang khai, hong khah lo ding hi ci. Thupha khat teitei hong piak kei, khah kei ning. Tua ciang Jakob in khah ding dan thu mahmah vantungmi in a hong lo takteh, tua ahih leh na min bang hiam ci a dot teh, ka min pen Jakob hi ci. Jakob i cih pen a pa i, a pu i neihsate a luah, Esau kiang pan a zawh thawh thu tawh, a sut, a khem, pa khem pa, gamsuk pa, buluh pa cih dan ahih manin ah, vantungmi in, aw, hih na min tawh pai lecin a sawt loin nang pen a si thei ding hi mawk ci. Tua teh na min kheng in, na min pen Israel ci ni ei ci. A min a kikhek. Tua a min a kikhek lian laitak a, Esau zong pen ka nau that ding ci, ahi hang unau kilai hui zong unau la a peng hi lo. Ahi hang that kei ning ciang a ka neihsa teng bek mi hai khat tawh zawh thawh thu hong khek. Amah ka muh lai sia leitung ah ka lungnuam ngei lo ding. Thah le thah lo ding khemsa thei lo buai den kei. Tua pen Jakob vantungmi kinak lai mahmah laitak, a min Israel a kikhel lian ciang a, Esau in a nau thah nawn lo ding a khensatna man khat hong ngah thei pan. Tua ama lungsim ah a nau mawhna maisak in cih hong lut theih nading a thum zah thu hi lo a, a min a kikhek teh maisak nading hi lo a hong thei pan. Bang hang hiam cih leh na khempeuh Pasian pan kipan hi. Na khempeuh amah pan hi a, amah hang hi a, amah a ding a piang hi ci hi. Tua hi ciang Pasian a min a khel lian takteh a u in thah nawn lo ding a na khensat hi. A zenzen in vantungmi tawh kilai kha in ci, khah le in ah, kei hau le in thupha zong kisam nawn kei ci, ciah le in a u in that ding hi. Ahi zongin ah thupha khat teitei hong piak kei leh ci a, vantungmi in thupha piak a min a khek teh a pa in thil tak a tun theihna lampi hong kihong pan hi. Tua hi teh i neih i pil i siam i hau bek tawh thu man lo a, nisim nuntakna Pasian thupha piak kisam den hi hang. Tua Pasian thupha piak den nading koi pan kingah, i nasepna pan kingah lo hi. I nasepna pan i thamang bek ngah ding a, i thupha ngahna taktak ding pen biakna tau pan kingah bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Abraham pen a tukhawina pan thupha pia hi lo, a kelkhawina pan thupha pia hi lo hi. A biakpiakna tau tung pan Pasian amah thupha pia hi zaw hi. Tua hi ciang i thupha ngahna pen i nasepna hi lo zaw hi, biakbuk sung hi ci i tel ding thupi hi. Tua hi ciang nipi sim, nipi sim a Pasian biakpiakna tau ah i tun den ding. Tua leh nisim a nuntakna i zak i Pasian kammalte pen a tawpna tha i ngah, i ngah hi zong a, hih na zak kammal pen na zak kingah leh nang suang ngom ta. Na ngau hi ta, na ngau hi ta hi ta, na theih pah lo hang. Hih kammal a hampha na ci na gen pah lo hang, na tel, na gen ding om pah lo hang. Hih kammal za na ciah takteh hun khat peuhpeuh kammal pen na kitangsap nading hong gah khia ding hi. Tua ciang kammal zak ding thupi mahmah hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua teh nung in zong gen in ah, ka paipaina ka gen den. Naupang nasem nai lo himhimte pen in sumpi dollar khat a khia le phamawh lo ci. Nasem na hih nak leh nipi ni na sumpi, na lungmai khiat pen, na sumpi pen, na sawma khat ahi lo, man na khiat na sumpi pen, pen na muai hi lo ding cih pen Zomipihte in tua hi limtakin na lem kip ta. Nipi ni a dollar khat khia, kha khat kung nung na sumpi pen dollar 4 ci zen pen. I ol Pasian pen tua zah sin mawh kul lo hi. Zawn bawl kua hi a, dollar khat leng lungkim lel ci dan kua nei hi a. Hi thei lo. Dollar 5 pe le ci lo, kha khat kung nung bang zah hi pan dollar 20 pan hi. Gentehna na nasepna pan nai khat te khat bang hong khan leh, nai khat te khat bang hong khan leh, ni khat a nai 10 sem leh dollar bang zah pai a, dollar 10 kha khat te bang zah, 240 bang hi to pai. Tua pen nang ni dek lo ding. Tua pen hi takah i pastor te neng khawm hong pia, i Pasian kammal hong gen, i siate kha pan hi ci a pe ngiat ding. Mandalay ah galkap khat an palong puam den kei khat hong hi. Tu na mah zang hong piang ka. Galkap a ti kha sung ci pen 60,000 hi a, taihkham khat a lei zawh nang, mual khat a lei zawh nang cih lam pen ol lo hi. Pasian it mahmah in a thupha khat a sang ngah leh, a kha sum a khan ngah leh, ahih kei leh amah galkap huai ta na ngah leh, an pal pen kei kiang inn ah pai hong puak den kei. An pal hong puak sim a, utin un kei amah tawh khut nga thum leh sak lo pha maw. An pal 10 vei puak leh thum leh 10 vei a ngah hi maw. Ni khat ni tak leh bang thu hiam cih leh kum 5 ngum sungah galkap tampi takte lakah huang ding a me sawk pen ulian khat leh a man ngah mawk hi ei mi khat. Ngah mawk ahih man tua pen a ulian pan teng 70 a zuak pah hi. Miutit lamah pi 40, pi 40. Amah zuak pah lo in ka pawlpi a thungente kiangah teng 700 teng 60 ka khop nang thum leh sak un ci a teng pia ne thungente bang nui kei tua bang kingah ngei kei ci amah za ung ka a kikum. Ai a man gen ni mawk a cia thu ngen. Thu a kigen ngen le thu ngen zawh kha giat khit teh tua huang tawh kigamna lo